Akho nto imbi njengoba ii-siblings zingafani bethunani. Sibonile naphakathi kotata uMusa Mseleku kunye nosista wakhe uNompumelelo Mseleku. Molweni, ndanamkela kuMaMgobhozi TV. Ngoku ke kukhangeleka uba kukhona uqhekeko oluthile kwi-relationship kwaLwandle Mseleku kunye noMpumelelo Mseleku. Into eyenzekayo ke utata uMusa Mseleku ebedibene noMpumelelo, uMpumelelo ke ezomxelela ngento yoba ngoku izinto zakhe zihamba kakuhle between yena kunye noTirelo Kale uzawukwazi uba angayomlobola. Siyayazi ke ba previously or last year ifemeli kaTirelo caba zange ivume uba uMpumelelo alobole kuba besithi bayambona uba akakabikho ready, and then ke ngoku uTirelo uyawachaza ukuthi hayi ifemeli yakhe ke iredi bangaya. So wathi ke utata uMusa Mseleku kuMpumelelo ucela uba ubrother wakhe naye man abe involved kule nto yakhe uba ayofuna unkosikazi. Wachaza ke uMpumelelo uba izawuthanda uba nzinyana ke ngoku utata leyo, ngoba kaloku wena uvumele umntu angene phakathi kwam noLwandle okanye kube kanti kunje kwi-relationship yam noLwandle. Na uMpumelelo ke uye watsho uba akathandi man umenshina amagama abantu, but ke ngoku into yoba in order for uba acacise uba ithini into kufuneka echazile. Uye wachaza ke uba isizathu soba yena abe kanti akavani kakuhle noLwandle and as a result akazukwazi ngokuthi gqi sesithi ucela uba amkhaphe ayolobola kungenxa kamamakhe uLwandle uMacele. Now into esiyaziyo ke thina ke edibene noMacele noMpumelelo noLwandle, wayechazile kule season iphele uMpumelelo wathi babeplane uvula ibhizinesi kunye noLwandle, I think ibhizinesi ye-security. Xa kufuneka kuqhutyiwe uLwandle akangena wathi yena uzawuyenza nomamakhe laa bhizinesi, of which ke ukuthi uMpumelelo zange bayenza noyenza. Waqhubekeka ke nakuMpumelelo kuba ke simazi uba unosibindi security. So andiyazi ke ngoku enye elandelayo into yoba ithini. And ke ngoku niyakhumbula nangepati kaLwandle uba uMacele wakhe waxabana noMpumelelo kuba uMpumelelo wafuna uba ayolwanda nama-girlfriend akhe uTirelo noVuyokazi. Ngoku ipati kaLwandle kwafumaneka uba uLwandle abe bhizi aqhubane noMpumelelo nama-girlfriend akhe. Zange bayithande loo nto leyo ke uMacele nosista wakhe ke baxabana noMpumelelo. So ndabona kwalapho uba ikhona ingxaki. So ke uyikhonfemile ngoku uMpumelelo loo nto leyo, nangona engakhange athi go into details uba exactly kwenzeka ntoni. And then besimbonile ke futhi kwi-preview yale season uMpumelelo esitsho uba uLwandle like soze ade like abe yindoda ame, he needs to grow some balls ukuze sibone noKhwezi ke embuza uba uMpumelelo yena unawo na amatyheletyhele. Hayi sana isezabashushu into, but ke ndiyafuna ukhe ndive uba ikhona into entsha between uLwandle noMacele noMpumelelo uba inoba yintoni na. Anyways, khanikhe nitsho ke nake uba nicinga ntoni ngale nto i-relationship kaLwandle noMpumelelo ingasekho right, ngoba uMpumelelo uyatsho uba kutatakhe uyayazi tata indlela esasivana ngayo noLwandle and nathi sasibabona babesoloko bakunye noba babheka phi. uMaMgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.